Tere õhtust, on 29. november ja me alustame Tallinna uudistega. Libeduse tõttu toimunud õnnetus võib hooletule korteriühistule tähendada kohtuteed ja pirakat kahjuhüvitamise nõuet. Siis kohus ka selle nõude rahuldas ja selle nõude summaks oli 6200 eurot. Tallinna botaanika tähistab 60. juubelit. Jõulumeeleelu Tallinnas on saabunud. Talv on ees ja juba lähiajaks on oodata kõva lumesadu ja libedust. Korteriühistud peavad nii jääpurikate eemaldamise kui ka libeduse tõrri osas end valmis seadma, sest kui kortermaja hallatav maa on hooldamata ja seal juhtub õnnetus, siis kahjusumma peavad hüvitama sealsed elanikud. Kui teie kortermaja ühistu juht suhtub jääpurikatesse ja libeduse tõrjesse hooletult ning keegi teie maja ees näiteks libiseb ja end vigastab, siis seda kahju hakkate ka teie kinni maksma ning need summad ei ole väikesed. Mul isiklikult on olnud vaidlus mitmed head aastat tagasi ühes korteriühistus, kus üks inimene libastus ja sai endale või nii-öelda pika töövõimetuse. Et see tee, kus inimene kukkus, oli korteriühistu hallata ja täiesti hooldamata ning jääs, siis vigastunu esitas nõude korteriühistu vastu. Kohus ka selle nõude rahuldas ja selle nõude summaks oli 6200 eurot. Kui nõue esitatakse korteriühistu vastu, siis kinni maksavad selle ikkagi ühistu liikmed ehk elanikud. Et vältida õnnetusi tuleb nii libedustõrje kinnistul kui ka sellega piirnevatel kõnniteedel ja ka jääpurikat eemaldus teha ära vara hommikul enne kui inimesed tööle lähevad. Mustamäe linnaosa kogu korteriühistute esimees Aavo Väen ütleb, et see pole kainus, millega ühistu esimehed arvestama peavad. Siin ongi just see tõendamise kohustus, et inimene ütleb, et võt, et ta väiteks tuli siia pühapäeva õhtul aga me võtame näiteks kiirabist välja, kuhu oli väljakutse. Võib-olla väljakutse oli hoopis näiteks kõrvalmaja juurde, ta seal kukkus, aga püüab nagu meie maja peale veeretada. Sellist asjadega, et nagu juristid ütlevad, see on tõendamise küsimus. Aga sellised olukord ikka ei ole olnud, kus keegi siis rohuabki kuskilt mujalt siia? Meie maja juures konkreetselt jumal tänatud ei ole olnud, aga ma tean, et on sellised asja olnud ja eriti on olnud seda autorega, et ütleme, auto sõidetakse kuskil mujal katki ja siis tuuakse siia ühistu ette ja öeldakse, et näete, võt teie katuselt kus kivi või midagi, sellised asja on olnud. Leige suhtumine teede hooldamisse võib tähendada tuhandetes eurodes kerkivat nõuet. Esimesel detsembril tähistab Tallinna botaanika aed 60. juubelit. Tallinna ühe sümbolina tuntud asutus on läbi aastakümnete pakkunud põnevat avastamist nii kohalikele kui külalistele. Sealsete botaanikute ja teadurite töö on aga tänuväärne ka suuremas pildis. Mitmete taimeliikide püsimajäämine on olnud just nende töö tulemus. Botaanika aed tähistab juba oma 60. juubelit. Selle puhul uurime, mida nad siin põnevat igapäevaselt teevad ja millised on nende 60 aasta suurimad töövõidud. Tallinna botaanika aed asutati 1961. aastal ENSV Teaduste Akadeemia Instituudina. 1995. aastal sai aga Tallinna linna hallatavaks asutuseks. Loomise ajal oli botaanika aed Nõukogude Liidus esimene, kus ökoloogilist ja maastiku arhitektuuri printsiipi järgiti. Meie selline oma nägu on see, et meie kogu territoorium on kujundatud suure maastikupargina. Kui väga paljud Euroopa botaanikaaiad on sellised üsnagi tihedalt kokku pressitud väiksele maalale, siis meie territoorium on tõesti, siin on ruumi. Botaanikaaed on ka tubli teadusarendaja. Teadurid teevad katseid ohustatud liikidega, et parandada nende populatsioone ning taastada liike imiteerides nende kasvukohti. Laboris me põhimõtteliselt uurimegi siis meie kaitsealuste liikide paljunemisbioloogiat, et meil on kogutud seemned, millega me siis katsetame, et kui pikk on idanevusaeg, kui paljud seemned on elujõulised, milline on nende siis selline kasvustrateegia ja kui kiiresti nad siis meil kasvama hakkavad. Ja hiljem me katsetame, kas neid on võimalik ümber istutada. Botaanika ja külastaja jaoks on aga asutuse tuum just seal kasvavad taimed.
Urmas Laansoo jaoks, kes on botaanikaaias töötanud juba 43 aastat, on kõik taimed erilised, kuid ta toob välja ühe haruldasema puu. Ma tooksin välja veel ühe väga haruldase või väljasurnuks peetud Austraalia puu, kelle Austraalia meile kinkis 2007. aastal. See on Volleemia, üks kuuse ja männi kaugem sugulane, kes on tohutu haruldane, keda peeti väljasurnuks, kes oli teada ainult kivistest ja fossiilidena, kuni ta siis ühel ilusal kevadpäeval 10. septembril 2004. aastal avastati. Erakordne liik eksisteeris koos dinosaurustega ning on 91 miljonit aastat vana. Eestisse toodud puu oli 2007. aastal vaid põlvekõrgune, kuid tänaseks on sirgunud mitme meetriseks ning kannab juba teist korda käbisid. Sünnipäeva raames on botaanikaaed terveks aastaks kehastunud taimeriigi suursaatkonnaks, kus saab tutvuda eri riikide loodusega ja käia ekskursioonidel. Detsember on Soome kuu. Jõuludega kaasnev kingituste ost nõuab lisaväljaminekut, mida tihti ei saa endale lubada pered, kus iga euro on arvel. Nende perede lastel on aga kingipakid valmis pannud Punase Risti Tallinna Seltsi tublid päkkapikud. Punase Risti nobedad vabatahtlikud said täna valmis 230 jõuluteemalist kinkepakki, mis nüüd püha teel kingitakse toimetuleku raskustes perede lastele. Finansid me taotlesime MTÜ-de rahastuseks linnalt projekti rahastamist, saime sealt rahalist abi. Nüüd Rimi korjanduskarbid, kus on ka iga tallinlase panus, me olete võib-olla märganud kassade üles. Nendest laekund rahadest oleme kokku pannud kõik need ostmised ja nende maksumused. Tuli väga väärikas pakk. Seal on piparkoogid, kohv, erinevad magusained, siis on seal pähklid ja lastele on mänguasi ja ka joonistamispliatsid. Täna anti need pakid üle linnaosa valitsuste sotsiaaltöötajatele, kes omakorda toimetavad kingitused edasi peredele koju kätte. Head Tallinna inimesed! Alates tänasest saate hääletada, kas soovite oma kodulähedale mängu- ja spordiväljakut või hoopis parki. Vähemalt 14-aastane Tallinna elanik saab hääletada kuni kahe endale meelepärase idee poolt oma linnaosas. Nii saate oma linnaosa arendamisel rohkem kaasa rääkida. Hääletada saab kuni 12. detsembri keskööni. Kaheksas linnaosas on hääletusel kokku 132 kaasava eelarve ideed. Elektrooniline hääletus toimub Tallinna e-teeninduse keskkonnas taotlen.tallinn.ee. Igas linnaosas enim hääli saanud projekt saab rahastuse linna 2022. aasta eelarvest ja läheb järgmise aasta jooksul teostamisele. Kaasava eelarvega viiakse igas linnaosas ellu vähemalt üks projekt aastas, mille linnaosa elanikud ise on välja pakkunud ja valinud. Laupäeval anti Estonia kontserdisaalis üle pimedat tööde filmifestivali auhinnad. 19 põhivõistusprogrammi filmi seast valiti Grand Prix vääriliseks saksa film Armas Thomas. Nii pea auhinna kui publiku preemia pani välja Tallinna linn. Rahvusvaheline žüri otsustas selle aasta pimedat tööde filmifestivali peaauhinna ehk Grand Prix anda saksa režissöörile Andreas Kleinertile linateose eest Armas Thomas. Kleinerti film räägib Ida-Saksamaal sündinud kirjanikust ja filmitegijast Thomas Brushist, keda mässumeelsuse ja vaadete pärast sünnimal taga kiusati. I'm very happy that the success is great and I think that's my dream, that the jury likes the film. See film ise on niivõrd fantastiliselt kokku pandud, seal on suurepärane stsenaarium, see on meisterlikult teostatud ja läheb visuaalselt välja lihtsalt lummav. Peauhinna väärtus on esmakordselt 20 000 eurot ja selle pani välja PÖFFi pikaaegne toetaja Tallinna linn. Tallinna poolt oli ka publikupreemia 5000 eurot, mis läks samuti Saksamaale filmile Sõjas osinad. Tallinn on igati huvitatud, et sellised üritused toimuksid ja loomulikult me ka toetame ja oleme valmis toetama ka tulevikus. 25. korda toimunud PÖFFile tuli 70 riigis kohale rohkem kui 1200 väliskülalist. Filmiseansse oli kokku 795 ja publikut 30% rohkem kui eelmisel aastal. Samuti ei esinenud festivalil ühtegi COVID-juhtumit. Aga mis on kõige olulisem, et selline suur üritus, mis veel kord tõestab ära, et kultuur, kultuuriüritused, teatrid, kinod, need on võimeliselt korraldama nagu COVID-free. Tänasest on võimalik valikud selle aasta festivali filmidest vaadata ka PÖFFi veebikinos. Jõuluaeg on alanud ja Tallinnas Raekoja platsil süüdati esimene advendiküünal. Lisaks jõuluturule saab linnas osaga arvukatest kontsertidest ja uisutada linnaosade liuväljakutel. Üllatusena pakuvad jõulumeeleolu ka vanalinna vaateakende kontsertid.
Jõuluootus on seotud küünlavalguse ja heade soovidega. Esimese adventiküünla süütamine Raekoja platsi jõulupuul on kaunis traditsioon, kus linnapea ja Tallinna praost üheskoos ootuste aja ametlikult avatuks kuulutavad. Väga meeldiv on. Kena, kuusk on väga ilus, ehted on ilusad ja seltskond on tore. See adventi aeg, ma arvan, ongi see ilus periood, kus see ootus tekitabki seda energiat, mida peaks säilitama terveks aastaks. Praegu on kogu maailmas inimeste ootused seotud ka lootusega jätta keerulised ajad selja taha, et kaoks hirm viiruse ees ja lõpeksid piirangud. Ma arvan, et tegelikult on põhjust ainult karta seda, et me võõrdume üksteisest nii, et me ei oska enam inimesega kombel rääkida, inimesega kombel suhelda. Millised need adventi ootused võiksid olla? No, et inimesed üksteisest hooliksid, üksteist armastaks. Advent on ilus ootuste ja lootuste aeg. Jääb üle soovida, et need ka täituksid. Ja kes teab, võib-olla täituvad need just siin jõuluturul. Neljandal, 11. ja 18. detsembril kell 16.00 muutuvad Viru värava argised vaateaknad kontsertlavadeks. Mõõdujatele pakutakse muusikalist elamust 20 minutit. Aknalavasid süttib järjest nii palju, et jalutaja saab Viru tänaval peatuda ning kontserti kuulata terve tunni jagu. Kontsertprogrammi paneb kokku Siim Aimla koostus Georg Otsa muusikakooliga. Maagilises jõulueelses vanalinnas kõlab nii klassikalist muusikat kui jazz ja pop muusikat. Esinevad Helin Mari Arder, Marvi Vallaste ja Nela-Liis Vaiksoo. Niguliste muuseumis tähistatakse taas pühi erilise jõulukuuse ja oreli kontserdiga. Tallinna vanalinna südames asuv Niguliste muuseum kutsub juba 6. aastat osa saama muinasjutulisest jõuluajast ning vaatama imelist jõulukuuske. Lisaks kõlab Nigulistes 4. advendi pühapäeval terve päeva oreli muusika tuntud organistide Tiit Kiige ja Andres Uibo esituses. Lumised ilmad jätkuvad. On aeg vaadata, mida ütleb ilmateade 3 järgneva päeva kohta Tallinna linnas. Teisipäeva öösel on pilves ilm, sajab lund ja tuiskab. Õhutemperatuur on -2 kuni -4 kraadi. Päeval on enamasti pilves ilm, sajab lund ja tuiskab. Pärastlõuna sadu hõreneb. Puhub põhja ja loode tuul 6 kuni 11, puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2 kuni -4 kraadi. Õlvastu kolmapäev on pilves selgimistega ilm, sajab veidi lund. Õhutemperatuur on -4 kuni -6 kraadi. Päeval on enamasti pilves olulise sajuta ilm. Puhub läänekaare tuul 4 kuni 8 meetrit sekundis. Õhtupoolikul nõrk muutliku suunaga tuul. Õhutemperatuur on -3 kuni -5 kraadi. Neljapäeva öösel on pilves olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on -5 kuni -7 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab kerget lund. Õhutemperatuur on -4 kuni -6 kraadi. Meie uudiste saade on tänaseks lõppenud. Ilusat advendi aega ja kohtumiseni homme ikka samal ajal.